tere õhtust, head vaatajad! Rahvaadvokaat on jälle teie ees ja täna on mul stuudios või meie armsas galeriis kaks politoloogi Tallinna Ülikoolist, Anu Toots ja Tõnis Saarts. Ja võib arvata, et me räägime täna siis sellest, millest kõneleb praegune poliitika keel nii Eestis kui ka maailmas. Ajad on kiiresti muutunud, me oleme viimastes saadetes seda ka Raivo Varega arutanud, aga kuidas moodi see nüüd tõepoolest väljendub ka selles poliitilises tegevus, poliitilistes ideoloogiates, kas nad on hakanud muutuma ja lihtsalt niisuguseks illustreerivaks väikeseks sissejuhatuseks meenutan ma meie Riigikogu Briti sõprusrühma esimest visiiti Suurbritannia parlamenti ja see oli kusagil aastal 1994 või 5. Inglise peaminister oli John Major ja seal oligi tegelikult parasjagu üks väga tõsine probleem üles kerkinud, mida siis nendes küsimuste vastuste tunnis väga põhjalikult arutati, aga üldiselt olid päevakorral loomakaitse probleemidega seotud seadusanduse parandused ja meie kogenud ja vanemad inglise kolleegid ütlesid, et teile ilmselt tundub see erakordselt mõtetu, et millega me siin parlamentis tegeleme, et teil on seal ju niisugused väga suured ja põhimõttelised seadused vaja vastu võtta. Ja me tegelikult juba tookord ütlesime, et küll oleks kena, et me jõuaksime ka kunagi selleni, et me tõepoolest arutaksime ka selliseid asju väga tõsiselt parlamentis. Aga Tõnis Saarts, teie kirjutasite Sirbis ja olete nüüd ka teistes ajalehtedes ja väljaannetes tõstatanud sellise probleemi, et Eesti erakonnad, Eesti poliitilisel maastikul tegutsevad erakonnad on tõepoolest nagu oma baasilisi niisuguseid lähtekohti muutmas, et nad ei ole enam mitte nii palju esindamas mingisuguseid sotsiaalseid kihte või klasse, nende huvisid ei võitle seal töövõtjate ja tööandjate huvideest, vaid on muutunud rohkem väärtuspõhiseks, et sellest siis ka meie arutlused mitmesuguste seaduste ümber, mis võib olla tõepoolest 10-15 aastat tagasi oleks jätnud väga paljud külmaks. Kas te tunnetate, et see probleem on terav ja tõsine Eesti poliitikas praegu? Ma päris selles artiklis ei väitnud, et niisugused igapäeva elulised küsimused, sotsiaalmajanduslikud küsimused ja klassikonflikt üldse Eesti poliitikast võiks ära kaduda, vaid ma väitsin seda, et selle kõrvale on väga võimsalt tulnud tõesti niisugused väärtuspõhised vastandused liberaalsuse konservatiivsuse teljel ja liberaalsuse all ma siin ei mõtle kindlasti niisugust majanduslikku liberaalsust ja vabaturu toetamist, vaid ikkagi väärtusliberaalsust, küsimus inimeste eluvalikutes. Laiemas plaanis siin on kolm niisugust võtmetemaatikat, suhtumine immigratsiooni, suhtumine Euroopa integratsiooni ja laiemalt niisugused traditsioonilised arusaamad soorollidest ja perekonnast. Et need on niisugused võtmekohad ja need vaidlused ju Eesti ühiskonnas on siin paari viimase aastaga väga võimsalt esile tõusnud. Lääne-Euroopas neid teemasid arutatakse, on arutatud juba päris mitu aastakümmet ja need temaatikad on poliitikas väga esil erinevates riikides. Ja nende temaatikate tõusuga seoses me näeme ka seda, et järjest tugevamaks on saanud paremäärmuslikud erakonnad, kes selles liberaalsuse konservatiivsuse skaalal on väga selgelt niisugust konservatiivsel tiival vastu mitmekultuurilusesele
immigratsioonile, perekonnaväärtuste muutumisele, tihtipeale väga niisugustel sallimatutel seisukohtadel, vähemuste suhtes, skeptilised Euroopa suhtes ja nii edasi. Et niisugune ühiskondlik reaktsioon sellele liberaalsuse pealetungile on ka olemas. Ja see konflikt on Lääne-Euroopa demokraatides päris selgelt näha juba päris mitu aastakümmend, aga nüüd ta on veelgi süvenemas seoses mitmete sündmustega. No, ma vabandan, see oli järelikult minu interpretatsioon, et need niisugused tõesti sotsiaalmajanduslikud küsimused on jäänud rohkem kõrvale, aga ütleme siis, see on ka minu kui poliitika huvilise enda tõdemus, et kui me ikka päris ausad oleme, siis viimastel aegadel meie erakonnad ei kõneta oma valijaid nendel teemadel, vaid me tõepoolest tegeleme rohkem kooseluseaduse ja põgenike ja kõige muuga, mille tulemusena tegelikult ka avalikus on sellele täpselt nõnda reageerinud, just kui need vanad teemad oleks meil juba lahendatud ja nüüd me võime tõepoolest tegeleda nendega ja ainult nendega. Aga Anu Toots, teie olete politoloogia professor ja pikka aega poliitika sisuga tegelenud, et kuidas see eestlaste jaoks see mõiste liberalism on kujunenud, et ma seda saadet ettevalmistades leidsin enda jaoks nagu kaks üsna erinevat, kas nüüd üsna erinevat, aga teatava erinevusega tõlgendust, mis on euroopalik arusaam liberalismist kaasajal ja milline on näiteks Ameerika Ühendriikides levinud arusaam liberalismist? Jah, ma arvan, et kui küsida eestlastelt, et mis on liberalism või kes on liberaal, siis me saame päris erinevaid vastuseid. Ja niimoodi see ongi, et liberalismi all võidakse mõista väga erinevatesse, ma ütleks süsteemidesse kuuluvaid mõisteid, sest tegelikult ju räägitakse liberaalsest demokraatiast, mis ei tähenda mitte midagi muud kui vaba ühiskonda. Nii et liberaalne demokraatia, ma ütleks, on totalitarismi vastand. Iga lääne demokraatia on liberaalne demokraatia. Ei ole sellist asja nagu konservatiivne demokraatia. Nii et kui me räägime demokraatiast kui ühiskonna tüübist, siis siin ei ole liberaalsed või konservatiivsed. Et see on nagu, ütleme siis nii, üks süsteem, kus me räägime liberalismist, liberaalne demokraatia. Ja selles mõttes liberalism tähendab ka isiksusautonoomiad, inimõiguste vaieldamatud järgimist ja nende tunnustamist. Ja nagu ma ütlen, et siin on see paariline või õigemine, siis vastane on mitte demokraatia, totalitarism, autokraatia. Mitte konservatism. Mitte konservatism. Ja see teine süsteem on tõesti poliitiliste ideoloogiate süsteem, kus meil on siis liberaalsed parteid ja konservatiivsed parteid. Ja siin on nende vahe selles, kuidas nad lahendavad isiksuse ja ühiskonna või isegi kitsamad siis isiksuse ja riigi vahekorra küsimuse. Ja liberaalse ideoloogia jaoks on alati isiksuse vabadus ja tema autonoomia olnud tähtsamad kui riik. Ja siit tuleb põhimõte liberaalsetel parteidel, et nende jaoks inimese valikuvabadus on väga tähtis. Tal peab olema vabadus ajada ettevõtlust ja riik ei tohiks teda lämmatada maksudega. Inimesel peaks olema vabadus valida oma lastele kooli, valida arsti, valida kohta, kus ta elab, kuhu ta reisib, kas ta elab koos samasoolise või erisoolise inimesega, kõike seda. Ja see on siis liberaalne ideoloogia. Ja konservatiivid jällegi arvavad, et ühiskond on edukas siis, kui ikkagi ühishuvid, riigihuvid on eespool. Ja see ei tähenda nii-öelda absoluuti, et me ei räägi totalitaarsest ühiskonnast. Aga konservatiivid arvavad, et inimene nagu päris üksi individuaalselt võib-olla ei saa päris hästi hakkama. Ja sellepärast on tähtis, et tal oleks korralik perekond, et tal oleks kogukond ja lõpuks, et tal oleks ka riik, kes tema eest head seisab. Me oleme
alati kuulnud seda, et meil on põhiõigused on tagatud, see on niisugune aksioom, mida me eriti nii-öelda lahti võtta ei taha, et kas ja mil määral me seda oleme suutnud teha, aga mulle tundub, et me alati oleme pidanud silmas enne kõike poliitilisi õigusi, aga mitte nii palju sotsiaalseid õigusi. Ja kas pole nüüd juhtunud nõnda, et küll korrutades järjest, et meil on kõik põhiõigused tagatud igapäeva elus. Paljud inimesed tajuvad, et need turusuhted ei ole sugugi nii vabad ja ei vabad igasugustest mõjutustest, enne kõike riigi mõjutustest ja inimesed tunnevad, et just nimelt nende enne kõike sotsiaalsed õigused ja võib-olla koos sellega ka poliitilised õigused ei olegi nii hästi realiseeritud. Kas selles võib olla üks konflikti allikas? No liberalism on ju väga erinevate nägudega. Mm-hmm. Ja kui me võtame nüüd neoliberalismi, siis tõepoolest neoliberalismi arusaam, nagu te siin mainisite, on see, et turud peaksid valitsema ja turgudel olev siis nõudluse pakkumise tasakaal paneb paika niisugused põhilised jooned siin ühiskonnas ja reguleerib ka teise elu valdkondi ja sellega lahendame väga paljud probleemid, mis on seotud ühiskonna toimimise ja efektiivsusega. Aga on olemas ka teine liberalismi suun, mis on sotsiaalliberalism või mõnikord on nimetatud ka teda modernseks või moodsaks liberalismiks, mis sündis siis 19. sajandi teisel poolel lõpul. Ja seal oli arusaam tegelikult selles, et turud tegelikult neid probleeme ühiskonnas lahendada ei saa ja ka inimestele vabadust garanteerida. Et me võime rääkida tõesti sellest, et riik ei sekku majandusse, aga harilikult selle tulemiks on see, et väga paljud ühiskonna grupid jäävad neist olulistest ühiskondlikest ressurssidest kõrvale. Nad ei saa tegelikult reaalselt oma vabadust realiseerida, sest kui vaba sa oled siis, kui sulle ei ole mingisugust haridust, mingisugused sotsiaalsed garantiisid, mingit tervist või mingit garantiid saada mingit arstiabi, selle vabadusega ei ole sul mitte midagi teha. Et sotsiaalliberaalid ikkagi enne kõike leiavad seda, et selleks, et inimesed saaksid olla vabad, siis riigi sekkumine, majandus ja ühiskonda, see ei tohi küll olla väga suur, aga siiski see peab garanteerima inimestele võrdsed võimalused. Niisuguse baas sotsiaalse kodakondsuse, et kõik on nagu mõnes mõttes ühiskonna liikmed, kõigil on mingisugune baas sotsiaalne turvalisus, millelt nad saavad hakata oma vabadusi realiseerima. Ja see sotsiaalliberaalne arusaam on olnud üldiselt väga levinud Euroopa liberaalset erakondade hulgas. Ja kui me nüüd vaatame näiteks ka Eesti Reformierakonna programmilist arengult, siis ma ütleksin, et viimase 10 aastat see sotsiaalliberaalne lähenemine on palju tugevamalt sisse tulnud, kui ütleme 90-ndatel, kui nüüd väga niisugune fundamentaalne neoliberaalne lähenemine oli seal levinud. Nii et jah, see arusaam, et lisaks sellele poliitilisele kodakondsusele on ka sotsiaalne kodakondsus, et me kõik oleme ühiskonna liikmed ja tänu sellele on meil õigus teatud minimaalsele hüveolule või sotsiaalsetele garantiidele, et see on kindlasti väga oluline komponent ja mitte kõik liberaalid ei arva seda, et see on midagi halba või negatiivset, väga paljud liberaalid arvavad, et see on täiesti loomulik ja peabki niimoodi olema. Et minu meelest siin ongi juhtunud üks asi, kus tõlge on moonutanud asja tähendust, sest Euroopas, kui räägitakse, isegi kui räägitakse Thatcherist või tema järglastest, ei räägita neoliberalismist, vaid uus parempoolsetest, new right. Ja sellel on tegelikult hoopis teine sisu. Esiteks see vihjab meile, et siin pole vahet, kas sa oled konservatiiv või sa oled liberaal. Sa oled uus parempoolne, sa näed parempoolsust teistmoodi, kui seda nägi siis see klassikaline konservatiism või klassikaline liberalism. Ja milles see teistmoodi seisneb selles, et kõik uus parempoolsed parteid, riigijuhid reguleerivad ühiskonda.
Nii et selles mõttes see lihtne dihotoomia, et kui tähtsad on turud ja kui tähtis on riik, on täna palju, palju keerulisem. Ja ka väga parempoolsed valitsused on tegelikult suurendanud avaliku sektori kulutusi SKP-st, on võtnud vastu palju regulatiivseid seadusi, mis puudutavad näiteks sotsiaalpoliitikat. Nii et, et selles mõttes on tänapäeva parempoolne ühiskond või parempoolse valitsuse all olev ühiskond palju keerulisem, kui, kui me no, nii-öelda klassikalisi ideoloogiaid lugedes võiksime ette kujutada. Muidugi siis ma küsin siia juurde ka kohe selle küsimuse, et, et kui, kui võrd siis meil on, on õigus või, või kui võrd otstarbekas on tegelikult no, liberalismi, neoliberalismi, uus konservatiivsust, uus parempoolsust, et, et kui võrd nad nüüd on jaotatavad sellel parem vasak skaalal, sest see on, on oluline küsimus sellepärast, et meie tänases no, niisuguses, niisuguses ajalehe diskussioonis ja eriti kommentaariumis olen ma kohanud no, niisugust üsna räiget rünnakud liberalismi kui sellise vastu, et see on vasakpoolne ja et see on multikulti ja see ongi tegelikult see, mis no, kõik meil siin, milles on mingisugune väärtus, et, et selle see hävitab. Ja samal ajal me ju teame, et, et noh, tugev riik ja kõik muud taolised asjad, et noh, need ei sättu selle, selle sama skeemi järgi, eks ole. Tugevat riiki ei soovi keegi, aga, aga ometigi rünnatakse siis seda liberalismi kui, kui vasakpoolsust. Millest see tuleb? See muidugi vasakpoolsus ilmselt Eesti noh, inimesele ja ühiskondlikus mõtlemises on juba teatud negatiivse värgiga, et kui on vaja midagi hukka mõista, siis, siis vasakpoolne. Kui me räägime sellest uus parempoolsusest ja räägime Thatcherist ja Reaganist, siis üks mõiste, mis siin ju ka läbi käis ja mis on olnud kasutusel, on neokonservatiivsus või just neokonservatism. Yeah. Et mõnes mõttes see, mida Thatcher ja Reagan ajasid, ühelt poolt nad jah rõhutasid minimaalriiki ja niisugusel majanduspoliitilises mõttes neoliberaalsed väärtusi. Aga nad ei olnud kunagi liberaalid ühiskondlikus mõttes. Nad ei olnud kunagi väärtusliberaalid selles mõttes, et nad arvasid, et inimeste eluvalikud peaksid olema teatud küsimustes vabad. Nad olid väga, esindasid väga niisuguse konservatiivse traditsioonilise väärtusi. Noh, Ameerika Ühendriikides ole, Reagan oli ju väga kirikulembeline või ja seotud lausa niisuguste suhteliselt fundamentalistlike uuskristlastega kohati. Ja mõlemad rõhutasid niisugust rahvuslust, traditsioonilisi pereväärtusi ja edasi ja edasi, mis ei ole tegelikult kunagi olnud liberaalide temaatika. Üks õige liberaal kunagi ei räägi kirikustest, ei ole rahvuslane, ei rõhuta traditsioonilise väärtuse. Pigem ta rõhutab seda, et igal indiviidil on õigus ise oma eluvalikult paika panna ja liberaalid on ülimalt tolerantsed selles mõttes. Nii et ütleme, nii Reagan kui Thatcher, jah, me räägime neist neoliberaalidest, aga tegelikult nad seda ei olnud. Nad olid ainult seda majanduslikus pooles, aga ühiskondlikus pooles nad seda ei olnud. No tõsi, Thatcheri üks kuldlauseid oli see, et, et, noh, et ta ei tea, mis asi on ühiskond, eks ole. Et tegelikult üldse, millel võib olla väärtus, on noh, peale isiku enda, on perekond, eks ole, ja selle ühiskonna ja selle vajadused ta ikkagi oma niisugustes poliitilistes väljaütlemistes väga selgelt isoleeris, et ühiskonda ei ole olemas. Täna ma enam ei seda noh, ka inglise konservatiivide puhul ma siiski enam seda sellist joont enam ei taju, et see ei ole oluline. Milleks siis teha referendum Euroopa Liitu kuulumise osas? Et noh, millal need asjad hakkasid muutuma või kas sellest üleüldse antakse teada või on tõesti nii, et me vastavalt sellele, kuidas olukorrad maailmas muutuvad, noh, 10 aastat tagasi me ei osanud selliseid konfliktsituatsioone tõepoolest endale vähemasti sellises mahus ette kujutada, mida me täna kogeme noh, väljaspool Euroopat ja Euroopas endas, et kuivõrd see poliitilise retoorika muutumine on tegelikult seotud
noh, lihtsalt pragmaatiliste niisuguste taotlustega, et, et noh, ärme nüüd ütleme, et meil on see poliitika lõppenud või me peame seda, neid vaateid muutma. Me lihtsalt muudame sellepärast, et olukord on muutunud ja me ei anna niisugust ideoloogilist aru selle kohta, miks need asjad on korraga muutunud. No, ma arvan, et ideoloogiad peavadki muutuma, sest ideoloogia, mis ei kaasajastu, ta ei kõneta ju inimesi ja lihtsalt läheb hingusele. Ma arvan, et põhiline muutus on seotud üleilmastumisega kõige laiemas mõttes. Ja see on toonud kaasa tohutu rahvastikurände, millega praegu maailm on silmitsi, mitte ainult Kreeka või Saksamaa. Ja see on loomulikult, noh, mina näen Euroopa Liitu ka kui osa globaliseerumise, ma ei tea, mängust, kui nii võib öelda. Ja kui selle sama Briti parteipoliitika juurde tulla, siis praegu on ju põhiteema nende kuulumine Euroopa Liitu. Et selles mõttes on olukord hoopis teine, kui oli Thatcheri ajal. Thatcher ei sallinud Euroopa Liitu ja ta sai sellise poliitikaga valitseda. Ja see ei olnud nagu kodus tüli küsimus, et kõik nagu tahtsid olla hästi nagu serva peale, et me nagu oleme, aga me ikkagi hoiame eraldi. Ja täna see ei ole enam võimalik sellepärast, et Euroopa Liidu riigid on nii läbipõimunud, nad on maailmast, terve Euroopa Liit on maailmast väga palju rohkem sõltuv ja kõik need nagu rahvusvahelised probleemid on sul kodus kogu aeg. Et selles mõttes nagu eraldada välispoliitikat ja sise on väga raske. Mm-hmm. Ma ütleks ka, et põllumajandusminister Euroopas täna on välisminister number 2. Maailmastumine või globaliseerumine, see on noh, meie ühiskondlikus ja poliitilises retoorikas ikkagi kogu aeg esikohal. Et kas teile tundub, et me tõesti oleme nüüd kogu selle protsessi jooksul selle maailmastumise käigus jõudnud olukorda, kus tõepoolest on võimatu või vähemasti üliraske sellest ennast välja rebida? No minu mõnes globaliseerumine, ma ei kujuta ette, kuidas üks suhteliselt arenenud riik, kui tema kõrval on ühed kõige globaliseerunumad majandused, tänapäevases maailmas Põhjamaad, saab olla üldse kuidagi globaliseerumisprotsesside väline, siis peavad siin Eestis toimuma mingisugust väga drastilised poliitilised majanduslikud muutused. Me peaksime põhjaga reastuma väga kiiresti, et sellest globaliseerumisest ennast välja rebida. Aga ma ei oleks nõus sellega, et see globaliseerumise temaatika oleks Eesti poliitikas väga esiplaanil. Et kui vaadata erakonna juhtide kõnesid, arvamusartiklid poliitikute sõnavõtte, siis minu mõelest vaatab see vastu ikka üsna kolkalik vaade. Et jah, räägitakse veidikene Euroopa Liidust, nüüd veidikene teise nurga alt, kui ainult Euroopa toetuse meile ja Venemaa temaatikat veidikene laiemalt sellest Euroopa integratsioonist nüüd seoses selle pagulaskriisi ja nende muredega, aga ikkagi niisugune laiem globaalne pilt, et mis on see Eesti asend, mis on see Euroopa asend selles uues globaliseeruvas maailmas, kus need jõukeskused ka tõenäoliselt lähimate kümnendite jooksul mingil määral muutuvad, tekivad täiesti uued globaalsed probleemid, et kuidas Eesti nendega suhestub, seda arutelu on meil üli vähe. Niisugust laiema pildi omamist meil on praktiliselt, see on praktiliselt puudu, keegi seda nagu ei mõtesta. Aga samal ajal see globaliseerumise mõju on väga selgelt kohal ja kui ma rääkisin või kirjutasin sellest samast liberaalsuse konservatiivsuse lõhest Eesti poliitikas, mis järjest rohkem on esiplaanil, siis tegelikult on ju see oma olemuselt globaliseerumise võitjate. Need, kes sellest nii-öelda üleilmastumisest, majandusest, võimaluste suurenemisest, vabast liikumisest ja need asja võidavad, siis globaliseerumise võitjate ja samal ajal globaliseerumise kaotajate omavaheline lõhe või niisugune konflikt, et ühed näevad, et nad võidavad sellest globaliseerumisest, nende väärtused on kuidagi paremini seal esindatud ja teised näevad, et nad pigem kaotavad, nad kaotavad majanduslikus mõttes, nad kardavad immigratsiooni, nad kardavad vaba liikumist, nad kardavad mingisugust uute liberaalsemate väärtuste sisse tungi, mingisugused Euroopa mõjusid, mis väidetavalt hävitavad meie traditsioonilise elustiili ja edasi.
see konflikt on väga selge. Nii et ma ütleksin mõnes mõttes see liberaalsuse konservatiivsuse lõhe ongi lõhe globaliseerumise mõjude seisukohast. Ja ma näen ka selle suurt ohtu tegelikult Eesti arengule. Et üks risk on see, et valitsus ja üldse Eesti poliitiline eliit lihtsalt vaatab pealt. Ja Eesti jääb selles globaliseerumise protsessis just kui kõrvalt vaatajaks. Ja selle tagajärg on see, et Eesti muutub poolperifeeriaks. Mina arvan ja loodan ka, et sõjalist konflikti ei tule ja Eestist ei saa sõjatallermaad, aga me võime suurema tõenäosusega ikkagi muutuda Euroopa tagahooviks, millest kõigil on üks kõik. Et see on üks risk. Ja teine risk, mida ma ka näen ja ma ei näe, et jällegi nagu eliit ja riigijuhid seda kuidagi aduks. Minu mõelest see konflikt, millest Tõnis rääkis, et see on meil tegelikult Eesti ühiskonnas juba olemas. Ja see peegeldub igal pool, et kui me võtame majanduse, et meil on ülivingeid firmasid ja samas me teame ka, et milline ka on Eesti majandus. See on nagu, ma ei tea, 19. sajand. See ei jõua mitte kuhugi, see ei tooda midagi, millel oleks mingisugune lootus ellu jäämisel. Ikka jätkuvalt allhankemaa. Ja samamoodi on inimeste maailmapilt lõhenenud. Et on kosmopoliite ja me ei räägi siin ainult Arvo Pärdist või veel kümnestkonnast supertegijast. Aga meil on ka tõesti inimesi, kes ei ole käinud Tallinnas, kes elavad kuskil Lõuna-Eestis, kes ei ole käinud Tallinnas või Ida-Viru inimesed, kes ei tea, mis koht on Võru. Nii et ka see maailmapilt on väga-väga erinev Eestis ja need on kõik riskid ühiskonna sotsiaalsele sidususele. Viimase aasta jooksul on Eesti erakondadest kõige rohkem juurde saanud liikmeid nende inimeste hulgast, kes pole kunagi omanud selget poliitilist eelistust, on saanud juurde liikmeid EKRE ja teisena siis Keskerakond. Et kui nüüd küsida EKRE kohta, kes on rõhutanud, et tegemist on parempoolse konservatiivse erakonnaga, et mille vastu siis tegelikult nüüd EKRE võitleb? Mille peale niisugune ideoloogia enne kõike nagu mängib või mis eesmärktel on? Kui siin oleks lihtne vastus, siis oleks maailm palju ilusam koht. Et tegelikult me näeme ju parem äärmuslaste tõusu peaaegu kõikjal Euroopas. Ja selles mõttes ei ole kindlasti tegu lastehaigusega. Me ei saa öelda, et noordemokraatia äsja Euroopa Liidus, et kui me võtame Saksamaa, nüüd praegu käivad kohalikud valimised, siis me jälle näeme, et parem radikaalid koguvad väga suure toetuse. Ma arvan, et siin tuleks nagu eraldi vaadata parem äärmusluse tõusu ajendeid ja põhjusi. Ja ajendiks on vaieldamatult immigratsioonikriis. Ja ma arvan, et kõik nii Eesti poliitikud, Euroopa poliitikud peavad ütlema ja tunnistama, et nad on teinud väga suuri möödalaskmisi. Nad on olnud liiga sinisilmsed, nad on alahinnanud kogu seda probleemi keerukust, seda plahvatust, mis alati kaasneb, kui massid lähevad liikmele, siis see on ekspansiaalne. See kasvab tohutult ja sa ei käi sellest enam üle. Kaob isegi meelest ära, miks me üldse arustasime seda mässamist. Ja et selles mõttes ma arvan, et neid ohtusid on vaja nagu tunnistada. Tegu on väga tõsise ka massipsühoosiga ja selle ohjamisega. Aga kui mõelda, et kus on parem äärmusluse põhjuselt, siis mina usun, et need on ikkagi majanduslikes tingimustes. Ja kuigi meile tundub siin, et Lääne-Euroopa on jõukas ja loomulikult ongi palju jõukam kui meie, aga ka Lääne-Euroopas on klassivahed kasvanud. Selle samal rikkal Saksamaal on inimesi, kes käivad täis ajaga tööl 40 tundi, mitu see standard töönädal on, ja nad ikka ei tule otsa-otsaga kokku.
see sama Viin ja Austria, mis on Euroopa üks kõige rikkam koht üldse, sa näed massiliselt kerjuseid tänaval. Nii et, et see varanduslike lõhede süvenemine Euroopas on tegelikult see protsess, mis toidab kibestumist, mis toidab põlgust, viha, sest no, majandusteooriast on ka teada, et immigrandid ju tegelikult võtavad ära lihtsaid töökohti, et me võime ja meedia võib võimendada mingid ilusaid lugusid Süüria arstist ja nii edasi, aga need on üksik juhtumid. Aga me räägime enam kui miljonist inimesest, kes on tulnud. Kõik ei ole Steve Jobsid. Ja, nii et selles mõttes ikkagi need sajad tuhanded miljonid, nad võtavad ära kõige lihtsamaid töid, koristajad, pesupesijad, teenindussektori alamad kihid ja seal juba ees on inimesed, kes noh, nii-öelda võitlevad iga päev oma leiva eest. Ja siin tekibki see väga lihtne konflikt. Nad tulevad meie tööd ja leiba võtma ja me ei taha seda. Ja siis. Tegelikult see, mis on toimunud, ongi see, et see nii-öelda töölisklass või siis alamklass või madalam keskklass on tegelikult nihkunud siis vasakpoolsete sotsiaaldemokraatlike erakondade tagant, kus nad varem on olnud üldiselt enamus 20. Sajandi jooksul pigem nende parem äärmuslike erakondade taha. Et me näeme igal pool Euroopas seda, et tegelikult täna töölisklassi erakond ei ole enam mitte sotsiaaldemokraadid ja sotsialistid niivõrd, vaid selleks on just need paremäärmuslikud erakonnad. Et need samad paremäärmuslikud erakonnad tegelikult rõhutavad niisuguseid oma sotsiaalmajanduslikus poliitikas rõhutavad väga selgelt niisuguseid vasakpoolseid jooni. Riigi sekkumist, hoolitsust oma kodanike eest ja nedasi. Aga teisest küljest arvestades, et see tööliste rühm isenesest ei ole just väga kõrgelt haritud, nende sissetulekud on ka madalad, siis nende väärtussüsteem on tegelikult hästi niisugune konservatiiv. Ja see kõik läheb neile väga peale selles mõttes, et tõepoolest niisugune riigi hoolitsus, sekkumine, vasakpoolsed sotsiaalmajanduslikud poliitikad, aga teisest poolest niisugused väga konservatiivsed ja igalt sallimatud väärtused. Need lähevad väga hästi kaubaks. Samal ajal sotsiaaldemokraadid jah räägivad küll solidaarsusest, ümberjagamisest ja edasi, aga samal ajal nende väärtused on ikkagi pigem niisugused liberaalsed ja sallivad. Ja see sellele grupile siis neile töölistele või heitunutele eriti peale ei lähe. Ja need samad paremäärmuslaste toetajad on ju tegelikult ongi see rühm, kes on globaliseerumise kõige suuremad kaotajad. Nemad on kõige rohkem ohustatud immigratsioonist, nemad näevad seda, et need väärtused, see traditsioonilised väärtused, mis nad arvavad, et võiks olla ühiskonna aluseks, et need kuidagi on murendatud, nad tunnevad ennast ohustatuna, nii ennast majanduslikust poolest kui ka selle väärtuspildi poolest ja seetõttu neile meeldivad ka niisugused radikaalsed selged lahendused, mida need paremäärmuslased suudavad suurepäraselt pakkuda. Siin on majanduses üks tendents veel, mis neid muudab kibestunuks võib öelda ja see on oht, et tootmine viiakse välja arengumaadesse. Et siin on nagu kaks asja kumuleerub või jookseb kokku, et üks on see, et immigrandid tulevad Euroopasse ja tööd, mis on lihtsamad, konveieritööd ütleme nii, need viiakse välja seal, kus on odavam tööjõud, nii et see löök on nagu topelt töölisklassile. Ja üks joon on siin veel, mis teeb olukorra keerulisemaks. Ametiühingud on tõelises languses. Et meie olukord on siin nagu spetsiifiline ja ma võib-olla seda isegi ei puudutaks. Aga ka traditsioonilistes ametiühingu liikumisega maades nagu Saksamaal, Prantsusmaal, ametiühingute liikmeskond kahaneb. Ja kaudselt ikkagi ametiühing täitis ka poliitilise partei rolli. Ja nüüd on seal tühjus või mitte veel tühjus, aga nende mõju väheneb ja siis see töölisklass jääbki nii-öelda ula peale ja tulevadki parem radikaalid, kes nad siis üles korjavad.
ja sotsiaaldemokraate täna ju toetavad ikkagi enne kõike haritlased. Intelligents. Spetsialistid. Ja nemad on globaliseerumise võitlus. Nii et see muster on kardinaalselt muutunud võrreldes 50 aasta taguse ajaga. Ja noh, tuleb tunnistada, et EKRE on olnud just nimelt see erakond, kes on juhtinud tähelepanu tegelikult ühele noh, kõige tõsisemale probleemile, kui me nüüd räägime sellest majanduslikust taustast, ka globaliseerumise majanduslikust taustast. See on ikkagi see pankade ülemvõim, et võib ju tõepoolest rääkida, et me elame võla ühiskonna ajastus, et tegelikult riigid ongi kõik võlgnikud, et tegelikult ikkagi väga paljude riikide tegevusi dikteerivadki pangad ja just nimelt kommertspangad. Noh, Euroopas on nüüd, Euroopa Keskpank on asunud seda natukene tasakaalustama, aga selge on see, et siis ütleme see fiskaalpoliitika, mis tegelikult on ju majanduspoliitika ainult üks osa, on sisuliselt juhtinud kogu selle majanduspoliitika üldist trendi ja seda ei ole ka püütud meile eriti lahti seletada. Ja noh, täna on EKRE lõigus, et vaadake, mida need pangad on siin aastate jooksul teinud, kasumit välja viinud. Noh, see on õige konstanteering, aga samal ajal ei tule ka mingisugust seletust nüüd ütleme nendelt võimul olevatelt parteidelt, et miks see nii on olnud, eks ole, kuivõrd ja kuidas püütakse seda muuta. Nii et selles mõttes EKRE on vajutanud õigetele klahvidele. Ja pangandus on väga tähtis valdkond tänapäeval, aga ma arvan, et võt jah, tõesti keegi peaks ütlema ka EKRE-le vastu, sest noh, ja siin on neil osalt õigus, aga samas pangandus on väga oluline majandussektor ja ma julgen öelda isegi ilma konkreetseid numbreid teadmata, kui meil ei oleks olnud tugevaid pankasid, me ei oleks täna seal, kus me praegu oleme ja pangandussektor annab ka väga paljudele tööd ja kui me mõtleme, mis aeg see võis olla 10 aastat tagasi, kui pankadel oli hästi palju kontoreid ja hästi palju tellereid ja need tellerid väga paljudel juhtudel olid noored vene neiud. Et mõtleme ka sellele, et kui need noored vene neiud ei oleks olnud pangas tellerid, millist ametit nad siis oleks pidanud, kui üldse. Nii et selles mõttes panganduse mõjud tänapäeva ühiskonnale on tõesti tohutud ja ma arvan, et see kõik on läbi analüüsimata. Et jah, ma ütlen ka, et Eesti valitsus on liiga palju nii-öelda lömitanud või küürutanud Lääne pankade ees, aga samas on see tugev pangandussektor meile ka väga palju andnud. Nii et need plussid ja miinused tuleks kokku liita ja siis otsustada, et mis on nüüd Eesti riigi vajadused. Et ikkagi see teema, mis korra oli väga terav, nüüd on ära vajunud, sest keegi ei viitsi, on pangakontorite või pangateenuste kadumine maakohtadest. See on jätkuvalt üleval. Ja noh, kes enam hoolib seal, 3 vanatädi ei saa enam sula raha kätte. Noh, who cares? Meil on siin tähtsamaid asju. Et selliseid nüansse ei tohiks nagu lasta fookusest välja. Sest just nimelt selliste tõdemustega, et noh, 3 vanainimestega me ei saa siis ju ometigi nende pärast. Sellega me läheme ju tegelikult tõepoolest ühe nende põhiõiguste kallale. Õigus elada ükskõik millises Eesti punktis ja piirkonnas ja olla võrdselt teenindatud, hoitud, sellepärast, et me elame demokraatlikus ühiskonnas. Päris lõpetuseks tahan küsida teie arvamus, kuidas teile tundub, kuidas see Eesti poliitilise maastiku areng lähiaastatel hakkab kulgema? Kas hakkab toimuma suurem koondumine? Kas tuleks kõne alla aala uuesti ühiskondliku leppe küsimuse tõstatamine selleks, et rasked ja keerulised ajad üle elada? Või tegelikult lähiaegadel on ikkagi oodata veel seda polariseerumise süvenemist ja noh siis siis juba mingisuguste tõsisemate konfliktide tekkimistki ette näha. No ma arvan, et praeguse tendentse vaadates pigem me näeme süvenema polariseerumist ja näeme seda
hoopis uute teemadega seoses kui varem. Et ju varem on Eesti poliitika tsentriks olnud ikkagi see nii-öelda Vene küsimus ja Vene ahu küsimus. Mm-hmm. Ma ei tahaks öelda, et see kuidagi ära kaaks või ei oleks enam Eesti poliitikas baaskonfliktina nii oluline, aga sinna kõrvale on väga võimsalt tulnud tõesti see globaliseerumise võitjate ja kaotajate lõhe või siis liberaalsuse konservatiivsuse lõhe. Ja ma ei näe ka seda, et see võiks kuidagi oma aktuaalsust kaotada, vaadates neid protsesse, mis täna siin Eestis ja Euroopas on käimas. Ma arvan, et kõige suurem oht on see, et kui nüüd lisaks neile väärtuskonfliktidele ja neile probleemidele, mida me Euroopas näeme, tulevad ka tõsised majandusraskused või mingisugune uus majanduskriis või majanduslangus. Mida ka ennustatakse. Seda ka on ennustatud. Siis see võib tähendada küll seda, et Eesti valijad pööravad ennast ära nii-öelda neist liberaalsetest põhivoolu erakondadest ja me võime hakata väga halvimal juhul nägema seda, mida me praegu näeme Ungaris, Poolas, kus tegelikult tulemake võimule niisugused väga konservatiivsed globaliseerumist vastustavad jõud ja milline see mõju Eestile võib olla, seda on juba väga raske ennustada. Anu. Mina ei näe ka, et mingi suur ühteheitmine võiks toimuda. ja ma arvan, et tegelikult see on hea, et seda ei toimu. Mis mind viimasel ajal on jälle hakanud painama, on küsimus sellest, miks Eestis ei ole rohelist erakonda. Ja ma ei saa osalt öelda sellest aru, et meil nagu põhimõttest on kõik tingimused. Selleks meil on see ökovärk on üldiselt väga niimoodi moes, palju on igasuguseid ökokogukondi ja selle toetajaid. Meil ei ole mingit tohutu suurt tööstust, mis nagu tambiks selle rohelise liikumise kohe ära. Ja meil on kaks korda vähemalt, eks ju, rohelist parteid üritatud ja see vajub lihtsalt jälle ära. Ja ma arvan, noh, ma näen ka seda populismi ohtu, mida Tõnis mainis. Ja ma arvan, et tegelikult roheline erakond oleks üks, kes suudaks seda tasakaalustada. Sest praegune parem äärmuslus on teistsugune, mõnes mõttes ikka ta ei ole siuke nagu 20-ndatel, 30-ndatel aastatel Euroopas. Ja sellepärast ma ei kujuta ette, et noh, ma ei tea, sotsiaalliberalismiga või sotsiaaldemokraatiaga saaks me astuda vastu sellele peatõstvale rahvuslusele. Nii et meil on vaja uut tasakaalustavat jõudu. Ma ei tea, kas need on rohelised, võibolla on ka nende aeg läbi. Aga no, nagu loodusseadused on, et kus on jõud, seal peab tulema vastujõud ja seda on praegu puudus. Aitäh teile ja head vaatajad. Ma arvan, et tänane arutelu veel kord kinnitas seda tõdemust, et kõige olulisem on teha endale selgeks kodanikuna, eestlasena, ühiskonna liikmena. Mida ühed või teised asjad tegelikult tähendavad, mida need mõisted endas kannavad ja seejärel hakata tegema otsustusi küll valimistel, küll referendumitel, sest nii nagu me täna kuulsime, ajad on väga keerulised ja küll oleks kole, kui me mingisuguse aja möödudes võime ütelda, et kõik need head, kes oleksid võinud kurja ära hoida, olid vait ja ootasid, mis edasi saab. Head kaasamõtlemist teile nii täna kui ka edaspidi. Kohtumiseni!